Иура дырҿиаҩын, даԥшькаҩын, иахьа хәлаанӡа акы дазхәыцуан. Абри џьара исԥырхагахар ҟалоит иҳәоит, ани анс иҳәар ҟалоит, хьаас имаӡамызт урҭқәа. Аӡәы ииҳәо, игәы иаанаго, иара ииашоуп ҳәа ииԥхьаӡаз иҽадишьылон. Зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәо уаҩуп, уи иаҵанакуа Аԥсны ахы-аҵыхәа дыззымдыруа уаҩ дыҟаӡам ҳәа. Игәы иҭаз акәын иҟаиҵоз, аҳәынҭқарра, ажәлар ирыхәаша. Абӷа рымҳәо дыҟанаҵ, абри аӷба уҭоушәа убас угәы ҭынчын. Ҳаныхәыҷыз, есымчыбжьа ибжьамыжьӡакәа еснагь ҳаауан, абас абри амҩала ҳхалон. Ара уажәы абра ахьацоуп игылоу. Уанӡа аԥса ҵла гылан. Исгәалашәоит, ҳабду усҟан иԥсы ҭан, еснагь абра ҳанаауаз, абра иара аԥса ҵла даҵатәан. Даҵатәан ҳанаас, ҳара нас ари Гәдоуҭа ҳнеиуан, уагьы саб иашьа ихәыҷқәа егьи ҳаизаны, ҳарцәаҩын хәҩык-фҩык раҟара, ҳаизаны ҳаауан, ҳаҩуа, ҳаҩуа, ҳаҩуа абра ҳхалон, ҳабду дгыланы даҳзыԥшын, нас абас ҳҽеизакны абас ҳгылан, аӡәаӡәала абас ҳашьҭыхны, ҳхы дагәӡны, бабаду дшәыкәыхшоуп ҳәа ҳақәиргылон. Кәланырхәа ақыҭа Гәдиса Аргәын иҭаацәараҿы ирызҳаит 10-ҩык ахшара. Аха ари аҭаацәаратә насыԥ рмоургьы алшон. 30-тәи ашықәсқәа рзы Аргәын Гәдиса ашьра иқәын. Аӡәы ицәгьа иҳәан, сабду дшыҷкәынаӡаз дҭаркит, 24 шықәса ракәын ихыҵыз. Аҩны ианаа, арадио иман, арадио дазыӡырҩуан усҟангьы. Абыржә Свобода, Голос Америки ҳәа иҟоу, убарҭ реиԥш иҟоу акы дазыӡырҩуан. Агазеҭгьы ҳаман аҩны. Аргәын Гәдиса Хаџьгәаҭ-иԥа за, как турецкий шпион и троцкист приговорит к высшей мере наказания, к расстрелу. Аха иаб имуӡеит Хаџьгәаҭ. Аурысшәа шизымдыруазгьы, аҭарџьман даашьҭихын, Москваҟа дцеит, Сталин иҿы снеиуеит ҳәа. Аха ари Сталин иҿы усгьы днарышьҭӡомызт, аха нас уигьы баша дымцаӡеит. Орџьоникиӡе 1905 шықәса азын, раԥхьатәи аурыс револиуциа аныҟаз, абра Гәдоуҭа дыҟан. Шықәсык акәу, ҩышықәсак убра дынхон, Аргәын Бида иҿгьы даангылахьан. Убри Бида ила Орџьоникиӡе иҿы дақәшәеит. Абас, абас иҟалаз ҳәа ианиеиҳәа, Орџьоникиӡе дацхрааит. Нас ҳабду ашьра аҭыԥаны 10 шықәса ирҭеит. Иури Гәдиса-иԥа ихәыҷра зегьы иахьымҩасыз иқыҭаҿоуп. 10-ҩык рҟынтәи иара ахԥатәиин. Иааӡара здыз ианду Оҭарԥҳа лакәын. Ашкол дҭалеит Кәланырхәа, нас Гәдоуҭатәи ашкол ахь диасит. Анаҩс дҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Иаԥхьаҟа ишьҭан инапаҿы иааигараны иҟаз аҩаӡарақәа маҷымкәа. Аха ианакәызаалак ауадаҩрақәеи урҭ ауадаҩрақәа риааира зцыз амҩаҿы амч изҭоз абри аҭыԥ акәын. Кәланырхәа акәын ԥсеивгарас дыззыгьежьуазгьы. Папагьы, ҳәарада, егьаумҳәан, иԥсы ықәын, дахьцалакгьы дзызҿлымҳаз абри аҭыԥ акәын. Уи ауп нас изқәа аҭыԥгьы ара иахьыҟалаз, хымԥада, уи шьҭа џьашьатәӡам. Иара Изабелла мацара аныҟазгьы аҩны ыҟарҵоз, ара, нас, ҳгәылацәа раҵкыс еснагь еиӷьын. Нас агәылацәа усҟангьы ирҳәо саҳахьан, Хаџьгәаҭ иҩы ҳәа ахьӡ аанханы иҟан, аамҭа шцазгьы. Ишеилыскааз, абри аҭыԥ аҿы цәгьала аҩы ианаалон. 12 шықәса рзыҳәан абри, нас, еснагь иҳаҳауан аԥсуа сортқәа, абри акаҷыҷ аӷба џьара ҳа ҳҿы иҟан, шьапы дук ыҟан, ԥыҭкгьы иҿалан, аха акаҷыҷ ара иҳамаӡам аҩны. Ҳалаган уи ашықәс азын аҷкәынцәа ирыдысҵан, ицан Аҷандара ирыкәшан, акаҷыҷ змаз иаархәан, абри бочкак азхара ажь, уалырк арҭәырц азыҳәан уи 500 кьыла аҭаххоит, убасҟак иааҳхәан, акаҷыҷи хәыҷык аӷбажь алан, убри иҩалаҳхит. Ҩышықәса анҵы, аҽаԥсахуа иалагеит. Зынӡа даҽакала афҩы цәырҵит, агьама зынӡа аҽаԥсахуа иалагеит. Италиа убра издырқәо шьоук ыҟан, аҩы иадҳәало. Уи сыман сцеит убрахь, агьама дсырбан, иџьаршьеит. Ари аҩыза ҳа иаҳзымдыруа сортуп, абри ишәымазар абри шәаҟәымҵӡакәа иҟашәҵала, абри цәгьала аԥеиԥш бзиахоит ҳәа уа сарҳәеит. Убри санаа, нас, саб иҿы ҳахьнеиз, усҟан абольница данҭаз ауп. Убри ажәабжь иасҳәеит. Игәы иахәеит цәгьала. Рада ус леиҳәеит, бнеины анас џьыбаҿы бҭаԥшы, иҳәан, спиджак ахькнаҳау, иҳәан, дҭалан аконверт ҭоуп. Ара иааг, иҳәан, долларқәак ҭахуп. Абри уахь иумаз, иҳәа сеиҳәеит. Уара исҭахӡам, исымоуп, аԥара уи азҟаза исымоуп. Мамоу, мамоу, ари сара сыхәҭоуп, иҳәеит, убра иалазаат, иҳәеит. Асовет Ҳәынҭқарра анаукақәа ракадемиа иаҵанакуаз Миклухо-Маклаи ихьӡ зху аетнографиа аинститут ауп Иура Гәдиса-иԥа иҵарадырраҿы ашьаҭа ӷәӷәа шьҭазҵаз. Уи адагьы, Москва ауп еиҳагьы иахьинырыз ижәлар рхьаа. Уи ахшразы 60-тәи ашықәсқәа иурҭо алшара. Иахьа иаанханы иҟоуп Иура Аргәын иҩыза Гьаргь Калӷьиахь ииҩуаз асалам шәҟәқәа. 50 шықәса иреиҳау арҭ анапҩырақәа иаадырԥшуеит дзыргәамҵуази гәҭыхас имази. Академия общественных наук при ЦК КПСС, ишудыруа еиԥш, макьана аԥсуак даламгацт. Амала аԥсуаа рыхьӡала иалгахьоу иҭоуи, агырқәа ртәы ҳамҳәозар? Иаамҭоуп уажәшьҭа аԥсуаа рҵеицәа иреиуоугьы академиа рҭалара. Уи ҵакыс иамоу еилукаауеит. Нас шьҭа иазымхои Аԥсни аԥсуааи рразҟи руси даҽа шьоукы, зымгәацәақәа рыда гәырҩа змам рнапаҿы аҟазаара? Гьаргь, ари уара ухатә ԥсҭазаара арманшәалоит азы уашьҭал ҳәа акәым иуасҳәо. Ари зда ҳхәарҭам усуп, игарааны ҳаҟазаргьы. Шьҭа ҳхәыҷқәам, ишудыруа. Ус анакәха, ҳаԥхьаҟа иҟалаша, иаҳԥеиԥшхо ҳазхәыцроуп. Ҳазхәыцроуп ҳара ҳмилаҭ маҷ акультуреи абзиарақәеи ирымои рышьҭыхратәы. Сгәы еилашцәаны схы сымпыҵҟьеит, амцхә саланагалацәеит. Иџьашьатәызаргьы, 25, 26 шықәса зхыҵуаз Москва аҵара иҭаз аԥсуа аспирант игәҭыхақәа иахьагьы актуалра рымоуп. Иумдыруеи, макьана цқьа ҳалымҵыцт ацәа. Шьоук ус ҳшыцәоу ҳцалар еиӷьуп рҳәоит, мамзар иҳалшозеи ҳәа иҟоуп. Урҭ рыхшыҩ аҭыԥ аҿы анагарагь уадаҩхеит. Изхысҳәаауа, ара еилоу аԥсуаа ҳзоуп. Угәы иаанамгааит, ҳара ҳаиԥш зегьы аус иадгыла ицәоуп ҳәа. Ҳара зысҳәо еилукаауеит. Ара сааижьҭеи даара ҳаиҿанагалақәахьеит. Ҳаибаҟьақәахьеит, аха иалухызеи, гәык-ԥсыкала иҳаҵы-ҳаҵуа изыҟамлеит. Аԥхашьара зегьы изҳәаз реиԥш еилгашәа иааҟалалоит, аха рықәгәыӷраҵәҟьа, ишуасҳәара сыздырам, ишәарҭоуп. Рлогика абас иҟоуп: кому нужен патриотизм ҳәа. Раԥхьаӡа аҵарауаҩ аетнограф иаҳасабала Иура Аргәын ихы ахьааирԥшыз Аԥсуа музеи аҿы акәын. Аусзуҩ қәыԥш инаркны напхгаҩыс даныҟалагьы, иҭҵаарақәа зегьы зыдҳәалаз ижәлар ркультура акәын. В чём феномен абхазского долгожительства? В комплексе всего, то есть в образе жизни абхазов. Ну, вот говорили, горный воздух, нет, свежее мясо. Нет. На первое место стоит длительная адаптация абхазов к этой среде. Отношение к природе, к растению, к животным. То есть насколько... К друг другу. Друг к другу. В Америке люди имеют возможность жить припеваючи. Для них создаются пансионы, они живут, но долго не выживают. Потому что их дети, значит, внуки, правнуки их уже не посещают. То есть они никому не нужны. Психологически это влияет на людей пожилого возраста. Раԥхьаӡа сара Аԥсуа музеи снеины аусура саналагаз, аԥхьа иҳамаз адиректорс Гыршәа лакәын аизара шымҩаԥигоз. Иура данааи, изеицәааӡозеи, аԥсуа цқьа длеит, аԥсуа бызшәа уа ицәырҵит, аԥсуа аҭоурых уа ицәырҵит, зегьынтәарак, зегь ҳиааӡеит, ажәакала, аиаша уҭахызар. Новая струя в музее, бурная такая, интересная. И буквально вот я пришла осенью работать, и в начале лета уже следующего года мы отправились в комплексную экспедицию этнографическую, но она была как бы нацелена больше на сбор этнографического материала, но была комплексная. Мы отправились в Гальский район, тогда, ну, наиболее удаленный и, видимо, менее освоенный такой в плане сбора материала. Ну вот там Юрий Гудисович был руководителем нашей экспедиции. Это была для меня первая экспедиция, первый опыт такой работы музейной. Ну и, конечно, я получила колоссальное и удовольствие, и очень много опыта. Он всегда очень спокойно, очень вдумчиво, но в то же время так умело подводил человека к тому вопросу, который его интересовал. Благодаря Юрию Гудисовичу у нас очень сильно пополнилась экспозиция и фонды нашего музея именно по отделу этнографии, по отделу этнологии. Очень много экспонатов было собрано, потому что была такая продумана, четкая тематика для сбора этого материала, а это очень важно. Ақыҭақәа зегьы ҳрылсны, алекциақәа ҟаҵаны, нас абри ԥхынразар, ауаа еилахазар, ачаирҭа ачаи ахьхырхуа, ҳара ҳгылан ҳрацәажәон. Амузеи иахәҭоу ҳәа есышықәса акы ацҳҵон, есышықәса акала ҳбеиахон. Ауаа иааиуагьы даара иуаа рацәаны еизон, убарҭ зегьы рымаҵ аауан. Иура, сара сгәаныла, абри амузеи иара иҩны шеиҿкаа, шиҭаххоз еиԥш, убас еиҿкаазар иҭахын. Иара убас дызхьымӡақәоз иреиуоуп, ҳҳәап, ажәҩан аҵаҟа амузеи, убригьы иҭахын аҟаҵара, нас иахьагьы уи апроект ыҟоуп ус аҟаҵара азыҳәан, аха макьана ус инханы иҟоуп. Абри аԥсуа ашҭа ҳәа аекспозициаҿы хахь игылоу, иара ипроект шакәыз здыруан, ибзиаҵәҟьаны издыруан ипроект. Уажәшьҭа нас адәахьтәи аҟаҵара иҭахын иара, аха дахьымӡагәышьеит. Исҭаххеит аҩныҵаҟа иаармаҷны макет ҳасабла аԥсуа ашҭа рбазарц азыҳәан. Мазеин исыман, абас, абас сҳәеит, исымоу абриоуп, усзахәаԥшы сҳәеит, иацҵатәу сзацҵагьы сҳәеит. Длахәаԥшын, егьин иациҵақәаз ациҵеит, абри аброуп иҳәеит, ажьира ахьыргылатәу аброуп иҳәеит, егьи ахьыҟаҵатәу аброуп ҳәа, ирманшәалан егьин ус исеиҳәеит. Аха 70-тәи ашықәс амузеитә ԥсҭазаарагьы, Иура Гәдиса-иԥа иԥсҭазаарагьы иаланагалеит ахатәы рҽеирақәа. Ҳааизыргеит ҽнак, ари аписьмо ашьҭахь акәын, ҳааизыргеит, акабинет аҿы ҳдыртәеит. Гәыжбеи сареи абас, Руслани сареи ҳаидтәалоуп. Дааҩналеит ани амаршьан ҷкәын. Днаҳахәаԥш-ааҳахәаԥшын, нас ус иҳәеит: «Шәдиректор, — иҳәеит, — игәра ганы аус инапы ианаҳҵаз, — иҳәеит, — изынамгӡеит ишахәҭаз», — иҳәеит. Сара сгәы иамуз сҳәеит, ҳара ус ҳгәы иаанагаӡом. Вдруг объявление о том, что Юрий Гудисович больше не будет работать у нас в музее, он не будет нашим директором. Почему? А вот потому, что он вёл политическую борьбу за независимую Абхазию. Но я как-то не понимала, почему так должно быть, потому что человек, который верит, старается, борется, работа безупречная, делает всё как нужно на работе, коллектив его любит, но нам представили нового директора. Алоџьаҿ ҳтәан Борис рыцҳаи сареи, Иура дтәан. Абас санааԥш, аҵх бжьон, амза кыдын, антенна надызбалт шәсаркьа. Антенна. Атыхҳәа иааимысԥааит. Антенна алада ицеит, машьынакгьы наҵууааит. Урҭ КГБ-аа ракәын. 77-78-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа рмилаҭтә қәԥара акырӡа аҽарӷәӷәеит. Аха уи иацын имаҷымкәа ашәарҭарақәагьы. Шьаҿацыԥхьаӡа иазхәыцлатәын уи ужәлар ирызаанаго ацәгьеи абзиеи. Иура 16 пункт иҩны, иҳагу, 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 нас иҳагу мацара акәымкәа иҟаҵатәу, иҳагу зегьы иаабоит, аха иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу абри зегьы нҵаны, 16 пункт иманы днеит Хынтәбеи иҿы. Хынтә длаԥхьан, ииашоуп, иҳәеит. Ииашазар рҽеира уалага, иҳәеит. Бзиоуп, иҳәеит. Аха арҭ 16 хәҭаҷ зныз ашәҟәы Шеварднаӡе инапаҿы иҟалеит. Уи имаҵуарқәагьы иаразнак Қарҭынтәи Аԥсныҟа иааит. Убасҟан ауп 130-ҩык рышәҟәы аҩра нап анаркха. Ашәҟәы аҩреи анапынҵареи рышьҭахь иӡбатәын иара зыхьӡала иҩыз Москва рықәыршәара злалыршахо. Уи аамҭаз Иреиҳаӡоу Асовет депутатс дыҟан Виктор Тәанба. Адепутат алшара иман Кремль анеиреи ашәҟәы иахьахәҭаз ааныжьреи, аха уи иара иҟынӡа инагатәын. Рома Ҷанба ателефон дасит. Иура, хәлабзиа, иҳәан, бзиа рбааит, Рома соуп изҳәо, иҳәеит. Иажәақәаҵәҟьа шәасҳәоит. Ачымазаҩ аԥсуа хәшә ҳзихьымгӡаӡеит, иҳәеит. Уаҵәы сузасуеит, иҳәеит. Ҳаирпланла инаҳашьҭуеит. Уаԥыланы иааимхны, нас ачымазаҩ иқәышә ҳәа, иҳәеит. Ахәшә наҳашьҭуеит ҳәа. Аиеи, иҳәеит. Еснагь са схаҿы иҟаз абри, мама еиҭалҳәоз, абри аҭыԥ аҿы аилатәара аныҟаз, февраль мза 78 шықәса азыҳәаны, абри 130-ҩык ашәҟәы зҩызи, знапаҵа зҩызи, убри ашәҟәы еиҿызкаауаз рықәыӡбара азыҳәан абра аилатәара иҟарҵаз атәы, нас, еилатәоит анырҳәа, мама слыман усҟан абас акәырҷыжь сақәыртәаны слыман даан, абра шьыжьы инаркны хәлаанӡа, абри аҩны дадгылан, иҟалозеи, лыҵшәа иауазеи ҳәа дазыԥшын. Протокол заседания Бюро Абхазского обкома Компартии Грузии от 22 февраля 1978 года. Часть первая. Хиндба В.М. Товарищи, сегодня на повестке дня заседания Бюро обкома обсуждение письма в ЦК КПСС, написанного 10 декабря 1977 года и подписанного 130 человеками. ЦК КПСС доверил нам изучить это письмо на месте. В письме имеются ошибки, много неточностей. Создалась нездоровая ситуация, что заставило нас, опережая нежелательные последствия, народные волнения, сегодня обсудить здесь это письмо. Аргун Ю.Г., директор Абхазского государственного музея. Разрешите до начала обсуждения задать вопрос, Валерий Михайлович. Кто из ЦК КПСС переслал письмо в Абхазский обком? Какая резолюция имеется на письме? Чья фамилия значится? Минутное замешательство, пауза. Хиндба В.М. ЦК КПСС нам доверила. Переслали письмо для изучения на месте. Какие у вас основания сомневаться в этом? Аргун Ю.Г. Скажите, пожалуйста, кто же всё-таки из ЦК КПСС переслал вам письмо? Как фамилия этого человека? Почему из этого делается секрет? И другое. Во вступительной речи вы заявили, что в письме неточности, ошибки. Какие именно? Хиндба В.М. Я, как секретарь обкома, ещё не выступил. В конце я скажу об этом, если вас это особенно интересует. Нас лабақәак ҳакны иааҳашьҭалт. Исхашҭӡом Иура раанамырхоз. Ҳара авторцәа ҳреиуоуп, ҳнапқәа ҵаҩуп. Асааҭ 10 рзышьымҭан ашә ҳнылагылт. Апартиа шәалаӡам, арахь шәааҳашьҭӡом рҳәеит. Усгьы апартиа иаламыз уи дуаҩӡамызт. Без пятнадцати шест. Урҭ рлакҭақәа зымбаз ҳаҷкәынцәа. Папа еснагь ус дишьҭан лара, нас, абри иоптимизм ҵаҵӷәы змамыз, еснагь доптимистын, ахаан игәы згәы казмыжьуа уаҩын. Уара иҟои, уҳаршьит, лҳәеит, шәықәырхит, ушьҭа иҟаҳҵои, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсҭазаашьа. Иахьа иҟалаз аусоуп исеилзыркааз ҳазҿу аус шиашоу, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шамоу, амҩа иаша ҳшықәу. Ари аус излагаз ала абри антисоветчина ҳәа ззырҳәо, убри астатиа иаҵакны уҭаркыргьы ҟалон, уахыргаргьы ҟалон, иҟалоз уздырӡомызт, аха абри, ишԥасҳәари, еилкаан убысҟан убри иара апротокол анаԥхьогьы абри агьама шыркыз, ишырдыруаз, ишырныруаз абри ажәлар рыдгылара, ажәлар рыбӷа шрымоу, егьа ҟаларгьы, абри аус аҿы убысҟан, 78 шықәса азыҳәан ажәлар шрыдгылоз агәра ргон, убриоуп, сгәы иаанагоит, абри аҟара амчи агәыӷреи рызҭоз, абас убысҟантәи асовет аамҭаҿы иҟаз аҿагылареи усҟантәи ақырҭуа политикеи апропагандеи рҿагыларазы. Протокол заседания Бюро Абхазского обкома Компартии Грузии. Часть четвёртая. После перерыва. Аргун Ю.Г. Я в качестве справки хотел бы сказать о том, что когда вы меня вызывали, и мы беседовали около 3,5 часов, я заявил вам, что по поводу письма я не желал бы говорить с вами. Но вы при беседе каждый раз возвращались к содержанию письма, говорили, что согласны со многими пунктами письма. Вы не были согласны лишь с последним пунктом касательно выхода Абхазии из состава Грузинской ССР. Почему же сейчас вы полностью отвергаете письмо? Хиндба В.М. Вы к тому же, оказывается, провокатор. Ну, товарищи члены бюро, кто за то, чтобы Джения А.К., Аргун Ю.Г., Ахиба И.М. исключить из рядов КПСС и снять с занимаемых должностей? Прошу проголосовать. Члены бюро Абхазского обкома проголосовали единогласно. Вот исарҳәаат, Иура ида Москва иганы ишьақәдыргылаз аӡәы. Иԥхьаны дыргеит Иура, Трапезников иԥхьаратә иҟаиҵеит. Учёный секретарь Академии наук СССР. Днарган Иура дыҩхаргалан, ара Қарҭынтәи ауаҩы дтәоуп, парткомиссиа аиҳабы, абра данамырхоз ирҳәаз аҵкыс ицәны иқәырҳәацәеит. Ари длалбаан имаҭәақәа реидкылара даҿуп. Гостиница Москва дыҩнан. Аидкылара дшаҿыз ателефон абжьы геит. Еиҭа Трапезников даст. Узҿу, иҳәан, абас сықәҵуеит, исзыруазеи, иҳәеит. Џьара уцар ҟалаӡом, иҳәеит. Уаҵәы ашьыжь узасуеит, иҳәеит, нас иҟало убап, иҳәеит. Адырҩаҽны шьымҭан изаст Иура. Снеит аха, иҳәеит, ани акабинет аҿы. Ну, иҳәеит, иӡҭны, иҳәеит, ихәшахеит, иҳәеит. Сыхәда рҽакәыршан, иҳәеит. Вообще рызегьы ыҟазҵо Иура иоуп ҳәа дрыԥхьаӡон. Иаԥшьызгаз иара иоуп, лидерс ирымоу иара иоуп, иара ахы ирҵысит, иара иҭахызар егьырҭгьы ааникылоит. Даара дуаҩы гызмалын Трапезников. Аԥсуа жәлар шәырҭынчыр шәҭахызар, маҷ-маҷ русқәа нажәыгӡалар шәҭахызар, абри пату иқәҵаны дымҩаԥыжәга, ииҳәо иазыӡырҩуеит ҳара, иҳәеит. Ааи, изырҭахыз абри акәын. Сара Иура иаҟара иҭынчыз, иӷәӷәоу даҽаӡәы дыҟоуп ҳәа сааӡамызт. Дшыҟаз жәдыруан. Ичҳауан, зегьы ичҳауан. Вообще, шәҭаацәа зегь, са исгәалашәоит, убра зны иззакәу схашҭит, ҳнанагеит. Гәдиса, ихиаҳа сыздыруам. Дад, иҳәеит, аҵла кашәыжьуеит ҳәа иақәшәкма, иҳәан. Аа, егьи, рҳәеит. Раԥхьа иҿаашәҟәа, иҿаашәҟәа, иҳәеит. Дуаҩ ҟәыш дуун иара. Акоммунист партиаҿы данышьақәдыргыла ашьҭахь, Иури Аргәын аусура далагоит Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәшаҿы, анаҩс уи аҟәша еиҳабысгьы дҟалоит. Уи нахыс иԥсҭазаара далҵаанӡа асқьала изаҩызахаз иинститут гәакьа акәын изыдҳәалаз иҭҵаарадырратәи, иуаажәларратәи усура. Иура Гәдиса-иԥа иԥсҭазаара зегьы атеориа мацарала акәымкәа, иҵарадырра, ихшыҩ, иидыруаз рызегьы аԥсҭазаараҿы, ижәлар реиқәырхараҿы ихы иаирхәоит ҳәа даҿын. Раԥхьаӡа иргыланы, амилаҭ ахыԥхьаӡара еиқәырхатәуп. Амилаҭ еиқәырхаразы хыԥхьаӡарак ыҟазароуп. Иаҳҳәап, абри аҵарауаа ирҳәоит, 50 нызқьҩык, 100 нызқь еиҵхар ҟалаӡом, нас амилаҭ аиқәырхара цәгьоуп ҳәа. Убри ахыԥхьаӡара аиқәырхара, убри азыҳәаноуп ирацәаӡаны аҭҵаарақәагьы зыҟаиҵаз, адемографиа проблемақәа, амиграциа проблема, арепатриациа проблема, ҳдиаспора русқәа, абри зегь наука изҭиҵаауаз убри азы акәын, амилаҭ ахыԥхьаӡара аиқәырхаразы. Иаҳҳәап, хыԥхьаӡара ыҟоуп. Ахыԥхьаӡара ыҟоуп, аха амилаҭ ркультура, рбызшәа, рыхдырра аныҟамлак, ҳаԥсуа ааӡам, дара ыҟоуп, аха ҳаԥсуа ааӡам анырҳәа, ҽны ажәлар ԥсыр ҟалон. Убри еиликаан, убри азыҳәан амилаҭ рыхдырра ашьҭыхра иатәыз аусқәа, аҭҵаара мацара акәымкәа, аусқәагьы рацәаны инаигӡон. Есымша ифотоаппарат икын, ибзиаӡаны абри аԥсуа етнологиа иаҵанакуа анхарҭа ҭыԥқәа роума, амаҭәоума, аҩыҭәоума, нас иара амузеи аҿы аус злеиуаз ала ирацәаӡаны фотоматериалқәа иман. Уи адагьы сара издыруеит ирацәаӡаны напҩыра материал зимоу. Абыржә иахьа избошәа, саԥхьа иқәушәа избоит, иссаӡаны, ипочерк ссан цәгьала. Иури Гәдис-иԥа, абри баԥхьагьы ҳаинсиҭалак, ари амикроскоп аҭахуп, иссаӡа шәышԥаҩуа ҳәа. Дагьааччон иара есымша. Иура дҵарауаҩын ҳәа аҳәара ажәа мариоуп, аха дызакә ҵарауаҩыз, ианакәызаалакгьы аҿыц, абри дырҿиаҩымзи, аҿыц акәын. Араҟа иҟаз уаҩы имыҩӡацызт абзыԥқәа рыҟны абзазаратә культура ашәҟәы аниҩуаз. Убри Иура иҿыԥшны абзазаратә культура атәы зҳәаз, зыҩқәаз асовет ҳәынҭқарра аҟны аҵарауаа ыҟоуп. Иура иоуп абри аԥхьа иалагақәаз иреиуаз. Абри ианакәызаалакгьы иихәыцуа зегьы рҿиара ус иакуп, акультура изку. Иҵарадырра аганахьала иҟаиҵаз даараӡа ирацәоуп аԥсуа етнографиа азын. Избан акәзар, иара ибзоураны шәара ижәдыруеит, аԥсуа жәлар ҳардырратәы инҭыҵ иҟоу ажәларқәа зегьы адунеиқәа ҳардырратәы иҭижьит инапхгарала Абхазиа ҳәа, абри сериа «Расы, культуры, народы» ҳәа иҟоу. В 7-м году вышла в Москве, и потом в 12-м году второе издание. Он является соредактором с Юрием Чабадзе, вместе они выпустили эту книгу. Ну, там, конечно, авторский коллектив, около 20 человек. И они, как редакторы этой книги, получили государственную премию имени Георгия Алексеевича Дзидзария. Вот его научные труды, ну, такого этнографического характера, исторического характера, но они всегда защищали идею идентичности абхазского народа. Они всегда защищали свободу абхазского народа. Активно занимался диаспорой, абхазской диаспорой, и он книгу сдал, вот эту книгу из истории, этнографии абхазской диаспоры. В 14-м году вышла, но он не успел увидеть эту книгу. Вот это на основании этой книги и других изданий, что касается абхазской диаспоры, он написал диссертационную работу. Абраҟа ҳалацәажәо ҳалагеит ашкол аус, ашкол азҵаара. Ашкол азҵаара иахьагьы иӡбаӡам. Ваниа Саӡба даныҟаз рыцҳа убри далагеит, убри дызлагаз ҳара ма иахьа уажәраанӡагьы иҳазынамыгӡеит, уиаҟара ашкол здыруаз уаҩы дабаҟаз. Абра, уара абри, иҳәеит Иура, абра дтәоуп сывараҟынҵәҟьа. Абра ус иҳәеит, уара абри иахьӡаҳҵари ҳәа азҵаара цәырҳгеит. Абра Вова Занҭариа дыҟоуп, егьи Гәырам Гәымба, Ҭемыр Иачгәба, Сима лоума, нас абарҭ ҳаизан ԥыҭҩык абра згәы иҵхоз ҳәа зхы зыԥхьаӡоз, абри згәы, ус ҳҳәеит, абри иҳамоу ахықәкыс ахеиқәырхара. Уара, нас ахеиқәырхара ахьӡаҳҵап, абри иаԥшьаҳго ҳәа иҳәеит Иура. Шәымбои, еиҭахгьы абригь иара иҭынхеит абри ажәа. Иҟаҳҵеит ҳара абри хеиқәырхара ҳәа гәыԥ ҟаҳҵеит, аха уи нахыс Иура даныԥсы ашьҭахьгьы аус усҟак иамоу иахьа. Аԥсны жәлар уажә дырдыруеит анаҳҳәо, ателевизорла уи иахьеиԥш дырбеит ҳәа акәӡамызт. Аԥсны ахы аҵыхәа, ақыҭақәа иҟоу зегьы рҿы ҳаблак Ақыҭақәа ракәзар, ҳаблак дахьымнеиц ыҟоуп ҳәа сыҟаӡамызт. Иара дахьынӡаҟаз, дахьынӡаныҟәоз, аҵыхәантәи ишықәс аҟынӡа, ақыҭаҿы дахьнеиуаз, еиҳабык дахьыҟаз ҩнык дахьымнеиц, абыржә иахәаԥшуагьы зегьы ирдыруеит, аҩны дахьымнеиц ыҟамзар ҟалап убыс. Нас аекспедициа ҳаныҟаз, сара усҟан сықәра иаҳа имаҷны, ԥышәа иаҳа имаҷымзи, абри иџьасшьон ҳаннеилак, нас ауаа ҳрацәажәоит, ҳара азҵаара ҳҭиуеит, абни дара ирҳәо рҿахәы рҿаҳхразоуп ҳазнеиз, сара ус еилыскаауан. Иара нас дразҵаауан, драцәажәон, аиҿцәажәара мҩаԥигон. Убри ашьҭахь дара шаҟа рҳәоз аҟара иаргьы дцәажәон. Сара ус сгәы иаанагон, аамҭа ҳцәыӡуеит, Арсаҟа аамҭа ҳцәыӡуеит, дара ҳарцәажәар, дара ртәы ҳаҳар иҳаманы ҳамцои ҳәа сгәы иаанагон. Уажәшьҭоуп инеилыскаауа, убри зызкыз убри акәын, убри Шалва Денис-иԥа игәы иахьны иҳәон, Емма Кьылԥҳа лгәы лахьны иҳәон, ҳара иахьа аҵарауаа, аетнографцәа, да, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ҳара ҳҵарауааи ҳажәлари реимадара ԥсыҽхеит, ҳаимадаӡам, ҳаибабаӡом, ҳаицәажәаӡом ҳәа. Иури Гәдис-иԥа даргьы ирцәажәон, аха иаргьы драцәажәон. Шәгәы иаанагои ҳәа рыхшыҩ лаҵаны, ус баша дынкыдххыланы, азҵаара ҭины ииҭахыз аҭак иоуны дцаӡомызт. Лыхнашҭа. 15-тә аахыс аԥсуаа рҿақәҳәарҭа ҭыԥын. Ара ирыӡбон ажәлар иқәдыргылоз азҵаарақәа. Ари аҭыԥ аҿы аныҳәа амҩаԥгара аидеиа иадгылоз шырацәазгьы, анагӡара ус имариамызт. Лыхнашҭа. Иура иоуп абри авторс иамоу. Абри даналаго исеиҳәеит сара, уара, иҳәеит, абас, иҳәеит, сгәы иҭоуп, угәы иаанагозеи, иҳәеит, сара исзааит. Имасырҽхәеит. Сара иџьасшьеит, уара, абри са сзымхәыцӡац, абри Иура дазхәыцит. Умбои ишыҟаз? Уажә ус рҳәоит, аиҳабыра, аиҳабыра иҟарымҵеит, аиҳабыра иазхьамԥшит рҳәоит. Сара исгәалашәаӡом сыԥсҭазаараҿы аиҳабыра дара рхацыркрала иарбан усзаалакгьы акультура аганахьала ианыҟарҵоз. Аиҳабыра, нас уи азеиԥштә напхгара арҭозар акәхап, аха дарбанзаалак ауаҩы иара иҭыԥ аҿы иара иҟаиҵароуп ихацыркра. Иура уи бзиаӡаны еиликаауан. Иаҳҳәап, иара Лыхнашҭа. Иара убри амҩаԥгарагьы азин ҟаҵатәымызт, заҟа џьара днеиуаз, заҟа инстанциа дырхысуаз убри ашаҳаҭра азин иҭара аиура азыҳәан. Это был очень сложный период. Всякие мероприятия, которые проводились в республике, в городах, районах и так далее, необходимо было согласовать с партийным руководством республики, а иногда и с партийным руководством Грузии. Так что вот эта идея, которая и сегодня живёт. Сынтәа 35 шықәса ҵуеит, ус иҟалеит, иубилеи шықәсоуп, абра Лыхны раԥхьаӡа акәын абри аныҳәа Лыхнашҭа мҩаԥыргеижьҭеи. Убысҟан иара ашықәс зегьы абри ҳаҩнаҭаҿы ҳазлацәажәо зегьы, излалаго зегьы, изланҵәоз абри Лыхнашҭа аӡбахә акәын. Сара усҟан ахԥатәи акласс аҿы стәан, абра санаарга, оумашәа избеит избаз зегьы. Усҟан сангьы лааигәара сзымнеиӡеит, избан акәзар, абрахь атрибуна гылан, убрахь џьара дыҟан, абра лыбжьы қәыҩуан, лыбжьы акәын исаҳауаз, лара лакәын имҩаԥызгоз усҟан раԥхьаӡатәи аныҳәа. Папагьы, ҳәарада, нас, аиҿкааҩцәа рахь дыҟан. Урҭ зынӡа имбаӡакәа ирласны сааҭқәак саарган, сыргеит аҩныҟа, аха усҟан избазгьы, ҳәарада, иахьанӡа исхашҭӡом. Аԥацхақәаҵәҟьа гылан. Уажә иахьатәи абас апалаткақәа шдыргыло еиԥш акәӡамызт, уи рҽазыҟарҵон аԥацхақәа, иршышуан, нас иҟарҵон, убри аконкурсгьы аҟан, дасу иарбан ԥацхо иаҳа еиӷьхо ҳәа. Ну, нас ачысатәы еилкаауп усҟан абри дара аконкурсқәа имҩаԥго, убригьы ҭиҵаауан, иарбану аԥсуа милаҭтә абри аспорт хкқәа ҳәа иҟоу, убри ицәыраҳгараны иҟоу иарбан, нас аҽырҩра адагьы, нас еимҵакьача роума, егьи роума, зегьы раԥхьаӡа са схаҭагьы иахьызбаз иара абра Лыхны акәын. Уи ашьҭахь Мықә ашҭа даналага, иззеилымкаауаз зынӡа ирацәахеит, Лыхнашҭа ҳамазар Мықә ашҭа заҳуа ҳәа. Аха Мықә ари ҭоурыхтә дгьылуп. Ари иаагылазар бжьыуаа реизара ахьымҩаԥыргоз ауп жәытәнатә аахыс. Убри зегьы-зегьы ҭоурыхла иҭҵааны, убри зегьы-зегьы абри агәра угартә еиԥш иҟаҵаны, убригьы азин ылхны иара иоуп убригьы зхаԥшьгароу. Аибашьра аналага, сгәы иаанагоит, иара абри абас символтә ҟазшьа амоуп ҳәа сыҟоуп. Папа нас имацара иакәӡам, иааигәара иҟаз зегьы абри раԥхьатәи аԥсуа-абазатә конгресс рҽазыҟарҵон, ижәдыруеит, Аҟәа имҩаԥысран иҟан, аха аибашьра алагеит. Аибашьра аналага ашьҭахь убыс иӡбын иара абра Лыхнашҭа мҩаԥыргарц. Уи ашықәсан еилкаауп, нас Лыхнашҭа аныҳәа ҟамлаӡеит, аха убри ашықәсан иара октиабр мза азыҳәан аброуп иахьымҩаԥысыз, 92 шықәса рзыҳәан раԥхьаӡатәи аԥсуа-абаза конгресс. Абри аҩнаҿы акәын иара, абри аихагылаҿы акәын иахьыҟаз. Дырҩегьых Аԥсны ашәарҭара иҭагылеит. Сара агәра згоит, ахәымгарақәа иҟоу ракәымкәаны, ауаҩытәыҩса ихшыҩ аиааира шаго. Ахәымгара ҟазҵаз иаамҭа ааит, иахәымгара иҟаиҵаз дықәнамгар ԥсыхәа ҟалаӡом, шакәхалакгьы. Уажәы иаҭаху, апаника ҟамҵакәаны, дасу ихәҭоу аизыӡырҩра ҟаҵаны, ахеиқәырхара, ахыхьчара, абри ауп иахьа зҵаара хадас. Аԥсуа-абаза конгресс раԥхьаӡатәи актәи аизара ҟалараны иҟан. Убри аиҿкаара зегьы иаҿыз Иура Аргәын иакәын. Иура иакәын еиҳабысгьы иахагылаз усҟан убри аиҿкаара. Аха аибашьра иалагеит иахьымӡакәа. Аха еиҿыркаараны иара ҟалараны иҟан ҭагалан, аибашьра иалагеит август мза азыҳәан. Октиабр 28 рзы Аԥсны имҩаԥысыз актәи аҩызагьы аԥсуаа-абаза рконгресс аделегациа. Аибашьра цоит, уи изгәалашәодаз? Уара абри иахышәҳауа абри уаанӡа иаҳҳәахьан, абри иҟаҳҵароуп иҳәеит, раԥхьатәи аамҭақәа, Иура, узҿу закәызеи, аибашьра цоит, атәыла бганы иоуп, ҳанхо, ҳанымхо ҳаздырӡом. Усҟан Гаграгьы ақырҭқәа рнапаҿы иаан. Иарбан конгресс иуҳәо, иабеизаҳго, ҳабацо, Ҭырқәтәыла еизаҳгома, абра еизаҳгоит. Нас Арӡынба рыцҳа ҳаидикылеит. Усҟангьы ԥыҭҩык, дук, нас иалшаӡом, иаамҭаӡам ари. Мамоу, иахьатәи аамҭа адунеи зегьы ҳаидгыланы, абри, нас ахақәиҭра ҳшазықәԥо идҳарбароуп ҳажәлар раӡәкра, иҳәан. Иара иоуп зегь раасҭа раԥхьаӡа изҳәаз, нас ҳазегьы иацҳарӷызит. Насгьы аконгресс абра еизеит. Иара убри аконгресс анеизоз аамҭазоуп ҳаргьы Гагра анаҳга, нас уи шаҟа дына ҟанаҵаз, алҵшәа ҟанаҵаз, шаҟа ҳажәлар ргәы шьҭнахыз, уи шьҭа идыруазоуп. Убас даан. Ахәыҷы амаҷ ани ари иҳәаӡомызт. Убри амаҷ иреиҳаӡоу ишьалихша дашьҭан, аҵыхәтәангьы аҭыԥ аҿы инеигон. В цивилизованном мире, во всех государствах. Аибашьра ашьҭахь Иури Гәдиса-иԥа Аԥсны азы еиҳа иуадаҩыз аамҭазы, ахьтәы парламент ҳәа ззырҳәоз иашьҭанеиуаз Жәлар Реизара аҩбатәи ааԥхьара аҟны депутатс дыҟан. Ҳтәылазы 80-тәи ашықәсқәа аекономикатә блокада иҳанаҭаз аҩныҵҟатәи ауадаҩрақәа реиԥш, адәахьтәи ашәарҭарақәагьы рыцын. Урҭ ашықәс хьанҭақәа рзы апарламент аҿы ирыдыркылеит Аԥсны жәлар раԥхьаҟа злахьынҵа зыӡбоз азакәанқәеи адокументқәеи. Урҭ иреиуан аҳәынҭқарратә хьыԥшымраз ашәҟәынҵа, Акт о государственной независимости. Аҩбатәи апарламент аизараҿы далахәымзи, убра анаука, аҵарадырра, акультура акомитет еиҳабыс иҟаз иара иакәын. Убри политикалагьы инаигӡон, аԥсҭазаараҿы иалаирҵәон. Убыс иҟан аамҭа, ҳара ҳаиқәзырхаз, нас ҳамч маҷымха имҳаџьыр ашьҭахь, ҳҵарауаа, ҳинтеллигенциа рҟәаҟә иқәыз аидара хазын. Урҭ ҵарадыррала изыҟаҵан. Абас иҟаз ауаажәларратә усура иалагылан, ҳинтеллигенциа зегьы ҳамдыруеи, 20-тәи шәышықәса зегьы ҳалаӡыр ҟалон, ҳара убас иҟаз аҵарауаа убасҟан иҳамамзар. Абас иҟаз ауаа, ажәлар рзинқәа рзиқәԥоз ауаа иреиуоуп, ҳара иаҳҳәоит есымша Арӡынба Владислав иааԥсара зегьы иаҳдыруеит, аха Арӡынба Владислав аӡәы имацара илшаӡомызт, иааигәа игыламзар абас иҟаз ауаа. Ицызҳәоз, ицгылоз, иара еиԥш ихәыцуаз, иаҭахызаргьы абас ҟаҳҵап ҳәа зҳәоз. Уажәы ас иҟаз ауаа уажәы, Тамара Шьаҟрылԥҳа леиԥш иҟаз, Артур Аншба иеиԥш иҟаз, убарҭ аписьмоқәа, ашәҟәқәа рнапы зҵазҩуаз Иура Гәдиса-иԥа, убарҭ иеиԥшыз ауаа иахьа зыԥсы ҭоугьы, рыхьӡ ҳҳәалап, Ачыгәба Ҭемураз, Ҭемур иеиԥш иҟоу, Вова Агрба иоума, ирацәаҩуп ашәҟәыҩҩцәа инадыркны, абарҭ ауаа ирылшаӡаз рацәоуп. Насгьы убарҭ рус рхы иагдырхон, рҭаацәа ирыгдырхон, рнаукатә усзура иагдырхон. Тамара Платон-иԥҳа, исхашҭӡом, есымша лҳәон, сқьаадқәа, сышәҟәқәа ҵәыуо исыхәаԥшуан. Сара Боденраа, Брунерраа, Едвард, убарҭ ашәҟәқәа рзызҩыр акәхоит ҳәа. Избанзар, ажәлар рзинқәа хьчатәын. Ҳара ҳазҭагылоу аамҭа иахьа ҷыдарас иамоу убри ауп, аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳҽазаҳкит. Ҵоуп, ҭоурыхла аԥсуаа атрадициа дуӡӡақәа рымоуп аҳәынҭқарра аиҿкаара аганахьала. Аха иахьатәи аҳәынҭқарреи уаанӡа иҟаз аԥсуа ҳәынҭқарреи еиԥшым. Иахьа аҷыдарақәа рацәоуп, насгьы аҭагылазаашьагьы даҽакала иҟоуп. Иахьа арыцҳарақәа иҳамоу, иахьа иҳамӡбыр зыда ԥсыхәа ыҟамкәа иҳамоу аусқәа ртәы ҳамҳәакәаны ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ҳзеиҿкааӡом. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ауаа, еиҳараӡакгьы аҿар роуп. Аҿар рыбжаҩык даҽаџьара ианхьаԥш, даҽа уск ианалага, аҳәынҭқарра аиҿкаара уадаҩхоит. Баша ҳхы ҳамжьароуп. Убыс, убри аҩбатәи аизараҟны аҵарауаа ыҟан. Усҟан апарламент ашҟа еижәхыслан, уи уахь азы акәӡам. Уажәы еиԥш еижәхыслан ицо, уа машьына заҵәык аԥхьа игылан апарламент, акы-ҩба машьына ыҟан, Москвичк гылазар ҟаларын, служебнагьы акы ыҟан аспикер итәы. Адепортациа иазку азакәан апарламент аҿы ирыдыркылама, агеноцид иазкны азакәанқәа рыдыркылама, иахьа акәзар иҳалымшаргьы ҟаларын ус адкылара. Насгьы абри акт о независимости анрыдыркылоз, ишәымдыруа ишәарҭан, аибашьра иалагар ҟалон дырҩегь. Ирҳәоит, уаҵәы ирыдыркыларын иахьа, усҟан изҳәазгьы рацәаҩны иҟан, ари ишԥыкәу, ишәарҭоуп, ишԥашәадышәкыло ҳәа. Арӡынба днеины ҽнак шагыз драцәажәеит, шәгәы иаанаго иҟаҳҵои ҳәа. Ишәарҭоуп, абас ҟалар ҟалоит, ма ақырҭцәа дәықәлар ҟалоит, ма даҽа џьоукы, ма аурысқәа дәықәлар ҟалоит, егьиуеит ҳәа. Аӷьараҳәа идгылаз, игәы зырӷәӷәоз, адырҩаҽны асессиаҿгьы аԥхьа иқәгылақәоз Иура Гәдиса-иԥа иеиԥш иҟаз ауаа ракәын. Ҳара ҳҳәынҭқарра еиҿкаара згәы иҭоу ауаажәлар, ҳара уи ҳҭахыҵәҟьазар, ақыҭагьы каҳмыжьроуп, ақалақьгьы еиҿаҳкаароуп. Аха зегьы ирыцку азакәан ҳақәныҟәароуп. Азакәан ахьыҟамлаз аҳәынҭқарра зыҟалаӡом. Азакәан зегьы ирыцкуп. Ииашоума, ииашамума, азакәан иҟоу ҳақәныҟәароуп. Ииашамзар, ҳааизаны, ҳахәшәы иалаҵаны, ииашам ҳарҽеироуп. Аха азакәан ахьынӡаҟоу ҳақәныҟәароуп. Азакәан ахьыҟам анархиа ззырҳәоуп иҟало. Иахьа шьоукы-шьоукы рхымҩаԥгашьа уи ауп иугәаланаршәо. Аԥсуа рмилаҭ қәԥара иалҵшәахаз Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет, ҳәарада, акраҵанакуан Иури Аргәын изы. Егьа иусқәа рацәазаргьы, иаамҭа изымхозаргьы, аҿар рааӡара азҵаара ихадақәаз иреиуан. Иура Гәдиса-иԥа даараӡа инапы алакын аҵаратә процесс. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, аҭоурыхтә факультет аҿы иара алекциақәа дырзаԥхьон, аԥсуа сектор астудентцәа ианааты нахыс иагьеиқәиршәеит аԥсуаа ретнологиа захьӡу ашәҟәы, даараӡа ахархәара бзиа зауз, наҟ-наҟгьы абыржәгьы ҳаԥсуа студентцәа, аԥсуа сектор ԥсышәала аԥсуа етнологиа зларызнаҳго, излардҳарҵо иароуп. Ани ашәҟәы иануҵит, аха аҿар абиԥара иааиуа аимадарагьы акырӡа аҵанакуан. Уи дымцар ҟалон, сара аибашьра ашьҭахь шаҟа ус дырҿыз, апарламент аума, шаҟа џьара ауаажәларратә хеидкылақәа шаҟа еиҿикааи, шаҟа ус рҿаԥхьа дгылази. Хабалакь сеилахоуп, сымцар, иҳәар ҟалон, ауниверситет аҿы уа аԥарагьы иршәо ҳәа уамак ыҟамызт, аха зегь акоуп, убра дцаны алекциақәа дызрыԥхьоз, абанҭ аҿар сааӡоит, убырҭ ирасҳәоит, аҿар иааӡон ауниверситет аҿы, убри акырӡа аҵанакуан. Он тогда вёл у нас курс этнографии. Ну, мне очень нравились его лекции по двум обстоятельствам. Ну, первый, он к ним подходил неформально, он всегда сопровождал тот курс, который изложен в учебниках, он всегда сопровождал какими-то живыми примерами, потому что он сам обладал богатой практикой сбора различного этнографического материала. Встречался с интересными людьми, старцами абхазскими. И это, конечно, значительно оживляло сам процесс нашего обучения. А второе обстоятельство, конечно, я прямо перед тем, как поступить в университет, я потерял отца. И Юрий Гудисович, он чем-то с мимикой, своей внешностью мне вот очень напоминал моего отца. И это тоже какой-то добавляло такой вот личный момент, вот, моё отношение, которое вот тогда формировалось. Иара даараӡа дазҿлымҳан абри ҳдиаспора проблемақәа. Убри раԥхьаӡатәи усуп ҳәа иԥхьаӡон иусураҿы. Абри иҵегьы иара ахӡырга имазар, адоктор диссертациагьы ирласны ихьчон, аха иара еиҳа дашьҭан ихатә усқәа ракәымкәа, ижәлари иԥсадгьыли. Ҳдиаспора ҳазхьамԥшкәа ҳхеиқәырхара ҳалшаӡом. Ҳхы ҳамжьап. Есышықәса ԥшьҩык-хәҩык аҵарауаа аԥсуа ҭҵаара аҟнытәи адиаспораҿы ицаны рпроблемақәа ҭырҵаауа, рбызшәа, рфольклор материалла еизыргатәуп, ҳаинститут зырблыз зышәгәыӷуа ҳаӷацәа, аԥсуа жәлар ҟамларц, рыхдырра ҟамларц азоуп. Ҳдиаспораҿ макьана иҟоуп дара, урҭгьы кыдда аԥсра иаҿуп есышықәса. Ус анакәха, есышықәса ԥшьҩык-хәҩык иреиҵамкәаны аԥсуа ҭҵаара аҟынтәи аҵарауаа ицаны ркультура еиқәханы иҟоу ҭырҵаароуп. Раԥхьаӡа Иура абри Адаԥазари Аҟәеи аиашьара анрыбжьалаз аамҭа, убриоуп ҳара адиаспореи Аԥсни реизыҟазаашьа ауасхыр ӷәӷәала ианышьҭаҵаха. Уаанӡагьы нас аиҳабацәа цон иаауан, агәыԥқәа цон иаауан, аха абри амҩа иҭбааӡах ианаатыз убасҟаноуп. Иара убри аргылара, урысшәала иуҳәозар, архитекторс иамаз Иура иакәын. Убри дцо даауа, дцо даауа, дцо даауа, данаҟәымҵӡа, абраантәигьы иааизан гәыԥ, имаҷымкәа ауаа алан уа ашәҟәыҩҩцәа инадыркны аполитикцәа рҟынӡа, амер город Адаԥазар инеит, аиҩызара, аиашьара рыбжьарҵеит. Убри аамышьҭахь Кандид рыцҳа днеин убра ансамбль еиҿикааит, нас ансамбль абра иааит, ҩ-автобуск азна аҿар. Уи аамышьҭахь ауниверситет ахь иааргеит 20-ҩык, саргьы убра срылан. Убарҭ рызегьы нас иҟазҵоз, бо саргьы санахцәажәо абас сгылоушәа угәы хыҭ-хыҭуа уҟанаҵоит. Иура иакәын абри аԥсадгьыл ҳәа усҟан Родина абра ахеидкылан. Абри аперестройка ашьҭахь ианалага ашьҭахь, Гәдисович зегь раԥхьа дҩалаган абри гәыԥк еиҿаҳкаап, ҳауаажәлари ҳареи, Ҭырқәтәыла иҟоу, ҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлари ҳареи ҳаибабара иҳәан, аԥсадгьыл ҳәа еиҿикааит ахеилак. Усҟан ари уажә зегь мариоуп ааҵара, ана унеир, Минюст иаразнак арегистрациа ааҟауҵоит, иуҭаху зегь аауртуеит, аха усҟан уи даара ицәгьан, уи акабинет министров аҭахын. Усҟан ишааз зегь шәгәалашәоит, ани азин урҭомызт ари. Аха Иури Гәдис-иԥа акы данашьҭалалак, уи даӷрыӡӡааӡомызт, иҟаиҵаанӡа уи зегьы ргәы ԥиҵәон, зегь дирҵәон, аха иҟаиҵар акәын. Ииулакгьы ҟаиҵеит абри агәыԥ. Нас дҩашьҭалан, абри Дом отдыха Абхазия ҳәа иҟоу, убригьы рымихит. Уи иахьатәи аамҭа уазҵаауазар, усҟан ақырҭцәа анаҟаз уи рымхра ашьҭахь иара иаразнак абри обкомовский дом ҳәа изышьҭоу убра уадақәак ааникылт. Аԥхьаӡа ҳаргьы иџьаҳшьеит абри зиҭаху ҳәа. Нас дҩатәан абра амузеи, Омар Бигәаа имузеи ҟаҳҵароуп. Усҟантәи аамҭазы аҳан амузеи аҟаҵара акәым иаҳфоз ача ҳамаӡамызт. Абарҭ иаақәозгьы убрахьынтәи Фениа Аҩӡԥҳа, сара, иара, ҳаҩуа Арчишыла ҳашьҭан, Ашьақар ҳашьҭан, џьара ак ҳаԥшаауан, абри амашьынақәа ирҭажьны иҳаманы ҳцон, аӡәы амла дамкны, ахьҭа дамкны, иара амузеи ҳахҭакны абри хҭеикит. Уа имиркырц иалагеит, имырхырц иалагеит, ухазын иугеит рҳәеит, адын рҳәеит, иаарымҳәоз акгьы ыҟаӡам, аха убри даӷрымҵааӡеит, инаигӡеит аҵыхәтәанынӡа. Аремонтгьы ҟаиҵеит, уи усҟантәи аамҭазы аҳан ишалшоз ала абри ааҵаны, аԥхьаӡа абри амузеи аазыртыз, еиҿызкааз, ишьақәзыргылаз иара иоуп. Убригьы убысҟан иара иҟаимҵазҭгьы, сара агәра ганы соуп убри Аԥсны ишаҟамлоз. Дааҟәымҵӡакәа абри арадио атәы иҳәон. Ахшьыри Иура абри иԥсы ҭаны, Facebook ала ишиашоу аефир есымша рацәажәара шҳалшо ибандаз сҳәоит сара. Шаҟа џьара ихы иаирхәарыз. Иаҳҳәап, ишиашоу абраантәи аԥсуа бызшәа дырҵара атәы азҵаара цәыригон. Даҽа проект убри иаԥишьуан. Нас убри ала абрахь раагара убра иацирӷызуан. Шәыџьара ихы ирхәон, уажәы аӡәгьы хьаас иҳамаӡам. Иара убас иҳәон, убарҭ зегьы абрахь иаҳмырхынҳәыкәа, абра ҳадгьыл аҿы ҳара ӷьацара ҳауӡом, ахаангьы ҳзықәхахаӡом, убри ианакәызаалак шәгәы иҭаз ҳәа абас иҳаҵеиҳәон есымша. Ииҳәоз ианаҳзеилымкаауаз аан, шьоукы ианаргәаауазгьы аан, баша ишгәаауаз, абыржәы сара иҿаҿаӡа еилыскааит, уи аҭелехәаԥшрала ишиашоу ицар ҟало сыздырам, аха ҳажәлар, Аԥсны анҭыҵ инхо ҳажәлар, атәым милаҭқәа удобрениаса ироуеит иҳәон. Убри убасҵәҟьа ишыҟалаз, иахьа ҳанрыхәаԥшлак аӡәгьы игәы иалымсааит, аха лабҿаба иаҳбоит. Атәым милаҭқәа ргенофонд ҳарԥшӡоит, рбызшәа ҳарбеиоит, рҳәынҭқарра шьҭаҳхуеит, дара рзы ҳаԥсуеит, ҳхы ақәаҳҵоит, аха ҳаԥсадгьыл ахь иааҳәны ихьаԥшуа, шьаҿак ҟазҵо ауаҩы иахьа даара имаҷны иаҟазаргьы, уаҵәы-уаҵәашьҭахь абас ҳацар, аӡәымзар аӡәгьы дынхаӡом. Убарҭқәа рызегьы дрызхьаауан, дызрызхьаауаз иахьатәи аҭагылазаашьа ибон азыҳәаноуп. Ҳара иахьа шанс ҳамоуп, ҳауаажәлар Аԥсны анҭыҵ иҟоу рыԥсадгьыл ахь, рҭоурых ԥсадгьыл ахь архынҳәра азыҳәаны. Иҳауз ашанс ҳхы иаҳархәароуп. Ирԥырхагоу, аԥырхага ҟазҵо ҳаимеигӡароуп. Аԥырхага ҟазҵо ҳаӷацәа ирҭаху ҟазҵо роуп. Ҳаӷацәа ргәырӷьоит убарҭ ацәгьара иҟарҵо, арҳәрақәа иҟарҵо, аӷьычрақәа иҟарҵо, ақәыларақәа иҟарҵо зегьы ҳаӷацәа аӡнырцә иҟоу зегьы зыргәырӷьо. Ус ҟазҵо ҳауаажәлар зегьы ираӷацәоу роуп. Урҭ ҳара изларыцҳаҳшьо акгьы алаҟаӡам. Уи аҟынтә ҳҽеидкыланы, ауаажәларреи аҳәынҭқарратә структурақәа зегьы ҳамчқәа еилаҵаны, ҳхы зқәаҳкыз аус наҳагӡароуп, ишьақәҳарӷәӷәароуп аҳәынҭқарра, ҳхеиқәхарагьы ҳнапала еиҿаҳкаароуп. Дызусҭазаалакгьы ауаажәларратә ус знапы алаку, аҵарадырра аума, аполитика аума, ҟазароума, иусқәа рҿы ҵатәышьа ыҟаны имоу иҭаацәа роуп. Аҭаацәа рҿы адгылареи аилкаареи умоур, узыхьӡогьы маҷуп, иурҽеишагьы уцәеиԥхьыттоит. Цәгьала ирышәа цәгьан, даараӡа. Аҩны ҳагьицәшәон. Ҳагьы сара иаҳа сицәшәон. Аха са сҿы зынӡа ари Рада данидхо иаҳа 7 шықәса ҳабжьамзи, иаҳа дахьхәыҷу, дахьыӡӷабу азыҳәан уи зынӡа нас инапы данӡаны ижәҩахыр дықәыртәаны, иаҳа абри убри аҩыза нас иалҳәон, аҩыза ҟалҵон, сара ахаан ԥхыӡлагьы исбомызт, абри ҟасҵар сазыршьуан. Илеишәа цәгьан, аха ахаан ус инапы шьҭихӡомызт. Дикьысӡомызт ахәыҷы. Адәахьы дыздыруаз зегьы ари убас дуаҩы ҟәымшәышәуп, дуаҩы ҳалалуп, ахаан акы иҳәоит ҳәа ргәы иаанагомызт. Аха аҩны даараӡа илеишәа цәгьан. Аказын сацәҳан, уца наҟ иҳәан, аҩны сдәылицеит усҟан Аҟәа. Сааҳәын, автобус сақәтәан, ара Ҟәланырхәа сааит. Џьаргь иҟала уаазгеи ҳәа, уа, ус сааит, сҳәеит. Удәылицама? Иҟазшьақәа имдыруаз, иаразнак еиликааит. Абри аҭыԥ аҿы акәын аибашьра ҟалаанӡа аԥсуа ҭҵааратә институт ахьыҟаз, иццышәха ирыблыз, иара 10-тәи ашколгьы ара ааигәоуп иахьыҟоу азыҳәаны, амҩа сааиасны, иаразнак абрахь папа иахь, иусурахь лассы-лассы саалон, папа аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аибашьра ҟалаанӡа аус ахьиуаз аԥсуа институт аҿы акәын. Исгәалашәоит, аибашьра аныҟала, убарҭ амшқәа рзыҳәаны, нас иҟоугьы акы еилыскаап ҳәа, абра иара аинститут аҿгьы дааит, аха убысҟаны жәабжьк иаҳаит сашьа иҷкәын идҳәаланы. Еиликааит убысҟаны Москва иҭаз сашьа аҷкәынцәа дрылалцны, абри Нхыҵынтәи ашьха ихыҵны иааиуаз дрыцны дшаауаз убри ажәабжь иаҳаит. Аҩны даннеи, мама дуруруа далагеит, иацәҳауа далагеит, уара, лҳәеит, иҟоу умбаӡо, ауаа ршьуеит, ихысуеит, узакәу рдырыр, лҳәеит, уаргьы ушьны наҟ ункарыжьуеит, утәазар ауеит џьара анылҳәа, убысҟан жәазаҵәык ауп илеиҳәаз, уи сара ԥсылаӡап, иҳәеит. Аб иеиԥш еилышәа цәгьамызт, уи сымҳәеи, аха абри аибашьра аналага ашьҭахь уаҳа убри ажәак саимҳәаӡеит. Ихәыҷӡак иаарӷәӷәаны уаҳа ажәак саимҳәаӡеит убри ашьҭахь. Иҳәаргьы сара мап скӡомызт, дабыми, аха иара ихала даҟәыҵит шьҭа. Я познакомился и с ним, и с его семьей, с его братьями позже, когда мы с его сыном Алхасом Аргун стали работать в Верховном Совете. Это уже после войны, да. И тогда у меня было больше возможностей как-то его видеть, разговаривать с ним. И я познакомился и с Сурой Гудисовичем Аргун, с которым мы вели, можно сказать, такие дружеские идеологические споры. Он всегда был сторонник такой твёрдой какой-то коммунистической линии, а я противоположных взглядов придерживался. Вот. Но Юрий Гудисович скорее, по-моему, придерживался моей точки зрения, чем точки зрения Суры Гудисовича, да. Мы были в комплексной экспедиции в селе Джгерда. И я постучалась в комнату к мужчинам. Меня не услышали и мне не ответили, но я приоткрыла дверь и увидела, как Юрий Гудисович сидел, может, это не для телевидения, Юрий Гудисович сидит и смотрит на фотографию Тины. Это было здорово, это как раз очень хорошо характеризует человека, человека, который предан своим чувствам и умеет сохранять эти чувства. Уи убыс еиԥш иҟаз хаҵан, аԥҳәыс лыхьчара илшон. Дарбанзаалакгьы аԥҳәыс, иԥҳәыс лакәзаат, иԥҳа лакәзаат, иаҳәшьа лакәзаат, насгьы уамашәа аԥҳәыс ҳаҭыр лықәиҵон. Уи иаанагаӡом илеишәа дтатаӡа, дыԥшқаӡа иҟаҳҵалакгьы уаҳа ыҟан ҳәа, аха иара убас, иара иавторитетк даҽакала иҟан азыҳәан, даҽакы акы аҟаҵара иахәҭам аҟаҵарагьы уагьузыгәаӷьуамызт, уагьазхәыцуамызт. Ещё у него была одна черта, мне кажется, это такая наивная черта. Он считал, что если человеку объяснить всё как есть, то он поймёт и примет позицию абхазской стороны, позицию Абхазии. Но, к сожалению, в политике далеко не так складывалось. Но, тем не менее, он своему этому принципу не изменял. В этом, наверное, и была сила этого человека. Да, и я думаю, что он заслуживает очень доброй и долгой памяти в душе нашего народа. Ирымазду, рус назыгӡо иҩышьҭыхны еихаҳаны ԥхьаҟа изго аҿар ҟалароуп. Убасҟаноуп зегь реиҳа убаҟас Иура Аргәын изы иҟало, уи иара иҭоурых аҿы дынхоит, усгьы иусумҭақәа рыла, иааԥсарала, аха ԥхьаҟа изго аҿар гылап ҳәа сгәыӷуеит. Даара иуадаҩуп аԥсҭазаараҿы уара ишуҭаху, уара угәы иуҵанаҳәо, уламыс иуанаҳәо мацарала ахныҟәгара. Уи илшеит ари ауаҩ. На этих трудах, его идеях воспитывались люди. По сегодняшний день тоже вот его труды дают нам силу, дают нам возможность, тем более молодым, чтобы мы знали больше и лучше знали историю и культуру нашего народа. Убри аҩыза ауаа анаҟамлалак, урҭ зеиԥшроу бдыруама, абри авагонқәа зегьы зго, абри иаханы иргоит рызегьы. Уи аҩыза ауаҩы данаам, кашырроуп. Рызегьы дара ринтересқәа ирышьҭоуп. Аибашьра цоит, зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳагәҭакы, Аԥсны анҭыҵ иҟоугьы, Аԥсны инхогьы, аԥсуаа зегьы ҳхықәкы аиааира, ҳаԥсадгьыл аҟны ҳара ҳада ԥшәыма дыҟамкәаны, иҳаланхар зҭаху урҭ ҳаланхааит, ҳара аӡәгьы мчыла дықәҳҵаӡом, аха иаҳҿагыланы ҳанзырҵәарц иалагаз Аԥсны нҵыра шырмоуа, нхаршьа шырмоуа, абри зегьы иаадыруам, иаадыруам. Аиааирада ԥсыхәа шыҟам, ари зегьы еицаадыруам. Ара ишышәҳәаз еиԥш, аӡәы днавагылоит, аӡә давагылоит, шԥаҟауҵари, аԥсҭазаара ус иҟоуп, ажәлар зегьы еиԥшны изхәыцуа изыҟамлацт. Аха аԥсуа жәлар иахьа Анцәа имчала, Аԥсны иҟоугьы, Аԥсны анҭыҵ иҟоугьы, зегьы еилыркаауеит аԥсадгьыл ахьчарада ԥсыхәа шыҟам.